Rabbi salli ala Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad awhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu daraka wa la takhsha fa asba'ahum fir'aunu bi jurudihi fa ghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum wa adalla fir'aunu qaumahu wa ma hada. Ya bani Israil qad anjaynakum min aduwikum wa wa'adnakum janibat turil aymana wa nazzalna 'alaikumul manna wassalwa. Niku wa ma'jala Kang. Wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Nggih niki leres meliwa macal. Wa ma ajalaka. Wa mau te apa iku ajalaka, iku ngesusokno apa ma, gawe age-age apa ma. Wa ma te apa iku ajala, iku ngesusokno apa ma. Ka ing sira Musa. Angkau mika ninggal saking kaum sira atau saking kaum sira. Limaji imi adi akhli Taurati krana nekani perjanjian njupuk Taurat. Limaji imi adi akhti Taurati krana perjanjian njupuk Taurat. Ya Musa he Musa. Qala matur sapa hum ulai iku mengkono-mengkono kaum. Abil kurbi tegese kelawan parek minni sangking ingsun. Yaktu bakal teka sapa kaumi ala athari sause tekane ingsun utawa sause nututi ingsun. Wa ajiltu lan kesusu ingsun ilaika maring panjenengan Rabbi do pangeran ingsun litardo supaya nambahi ridho panjenengan anni saking ingsun. Ziyadatan tegese tambah ala ridho ka ing atase ridho panjenengan. Wa qila lan den ucapno apa ngene. Wa qoblal jawab ning ampun wakila. Wa qoblal jawab lan sedurunge jawab. Wa qoblal jawab lan sedurunge jawab ata teka sapa Musa. Nekani bil i'tidari kelawan ngekeki alasan. Ala hasabi dzannihi mungguwe dzone Nabi Musa, mungguwe pernyangkaane Musa. Tapi wa takhallafa lan dadi sulaya apa al-maznun apa barang sing disangka. Lima krana are perkara kala kamu critakno sapa Allah taala rupane fa inna qad fatanna qaumaka. Fa inna mengko satemene ingsun qad fatanna teman-teman wis mitnah ingsun qaumaka ing kaum sira. Mimba dika saking sause sira. Ba'da firaqika tegese sause oleh misai sira lahum subhanallah. Lahum maring qaumika wa adallahu samiri. Lan nyesatnahum ing qaumaka sapa as-samiri sapa Musa samiri. Fa'abadu mongko padha nyembah sapa kaumuka al-ijla ing anak pedet utawa ing pedet anak sapi. Faraja mongko bali sapa Musa ila qaumihi maring kaum Musa oleh bali khutbana haling muring-muring mijihatin saking arai kaum asifan tur banget susahe. Syadidal husni tegese banget susahe. Kala dawuh sapa Nabi Musa ya qaumihi kaum ingsun. Alam ya idkum ana ta ora janjenikum ing sira kabeh sapa rabbukum sapa pangeran sira kabeh wa'dan kelan janji hasanan ingkang bagus. Sidkon tegese ingkang jujur ingkang bener. Annahu sak temene rabbukum iku yukti bakal maringi sapa rabbukum kung ing sira kabeh maringi at-Taurat ing Taurat. Afatola ana ta dadi dawa alaikum ing atase sira kabeh apa ahdu apa perjanjian. Rupane muddata mufaraqati yaiku masa oleh misa ingsun iyakum yang ing sira kabeh.
Am aratum to ngarepno sira kabeh ayakhila yen to dadi halal ayajibat tegese dadi wajib dadi layak alikum ing atase sira kabeh. Apa ghadabun apa duka kemurkaan rabbikum sanging pangeran sira kabeh. Bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh al ijla ing anak sapi utawa ing pedhet. Fa akhlaftum mongko nyulayani sira kabeh mau idi ing janji ingsun. Wa taraktum lan ninggal sira kabeh al maji ing tumeka ba'di sause ingsun. Kalau padha matur sapa kaum Musa ma akhlafna ora nyulayani ingsun mau idaka ing perjanjian ning panjenengan bimal kina kelan kemampuan kita musallasal mim khali diwaca telu mime bimul kina bimil kina bimal kina mas bi kudratina tekse kelan kemampuan ingsun au amrina utawa kelan keputusan ingsun walakin tapi nuti kita humilna iku din bebani kita niki Imam Suyuti milah kira ay hamalna tegese kabebanan kita atau bebani kita bi fatil kha mukhaffafan hamalna wa bi dhammiha hamalna wa kasrin mim humilna wa bi dhammiha wa kasrin mim humilna musaddadan kados karo iki auzaron ing pira-pira beban atqalan tegese pira-pira bener min zinatil qaumi sanging pira-pira pepaese kaum ay khulli fir'auna tegese perhiasane fir'aun ista'aruha ingkang nyileha ing zinah minhum saking Fir'aun wa qaumi sapa Banu Israil sapa Banu Israil bi illati ursil kelawan alasan dinggo pesta perkawinan fa baqiyat mongko ijek kari apa zina indahum ana ing sandinge Bani Israil faqadzafnaha mongko mbuak sapa ingsun ha ing zinah utawa ing khuliya Fir'aun tarahnaha tegese mbuak ingsun ha ing zinah finnari ing dalam geni bi amri Samiri kelawan perintahe Samiri. Fakadhalika mongko iku mengkon kabeh kama alqaina alqanumi bakno sapa As-Samiri sapa Musa Samiri kama alqaina kaya oleh numi bakno kita alqanumi bakno sapa As-Samiru Imam Samiri ma ing perkara ma'ahu kang sertane Musa Samiri rupane min khulihim saking perhiasane Fir'aun wa qaumi wa minaturabilan saking genggaman lemah alladzi rupane turab akhodahu ingkang ngalap sapa Musa Samiri hu ing ladzi min athari khafiri farosi Jibril saking bekase tlacake jarane Jibril alal wajhi ing atase ara al-ati ingkang bakal teka fa akhraja mongko ngetokno sapa Musa Samiri lahum maring Bani Israil ijlan ing anak sapi sahahu nyetak sapa Musa Samiri hum ijl minal khuli saking perhiasan saking emas jasadan khale rupa jasad maknane lahman khale rupa daging wadaman lan khale rupa darah lahu kang tetep kedua ijil khuwarun utai swara sautun tegese swara isma'u kang iso den krungu apa sautun ing qalaba tegese dadi apa ikilah khulli dadi ku kadzalika kaya mengkon-mengkono jasadan lahu khuwar bisa babi turabi kelawan sebab lemah alladzi rupane turab asaruhu kang utai bekase ladzi ku al hayatu iku iso urip fima ing dalem perkara yudu kang den letakno apa turab fihi ing dalem wa wada'ahu lan ngletakno sapa Musa Samiri ing turab ba'da sauhihi sause nyetak ning ijel fi famihi ing dalam cangkeme ijel faqalu moko padha ngucap sapa Musa Samiri lan Banu Israil ai Samiri wa atba'u iku Samiri lan pengikute ngucap hadza ilahukum hadza utawi iki anak pedhet iku ilahukum sesembahan sira kabeh ilahu Musa lan sesembahane Musa tapi fanasia mongko malah lali sapa Musa Musa tegese lali sapa Musa robbahu ing pengirane Musa guna ing dalam kene tapi wadzaba lan malah budalan sapa Musa yatubu khali goleki sapa Musa hu ing robbahu qala dawuh sapa wa taala afala yarona ana ta ora ningali sapa wong akeh anusune kelakuan mukhaffafatun nasakila kang den takhfif saking anna nggih wasmuha mahdhufun annahu sak temene kelakuan kula yarjiu iku ora iso balesi apa ijil ayil ijlu ilaihim maring Bani Israil kaulan ing pengucapan ela yarudu tegese ora balesi sapa apa ijil lahum maring Bani Israil jawaban ing jawab wala yamliku lan ora miliki apa ijil lahum maring Bani Israil doron ing kebahayaan tafahu tegese nolak ning daru wala naf'an lan ora miliki ing kemanfaatan jalbahu tegese narik ning naf'u mulane fakaifa moko hale kaya apa takhudu den alap apa ijil den alap ilahan ing pangeran puni kula terangaken bismillahirrahmanirrahim. Pokoknya ini singkatnya cerita ngeten. Allah jajani teng Nabi Musa setelah mengalahkan Fir'aun atau setelah Fir'aun dikalahkan niku Nabi Musa dijanjeni menerima napa? Taurat. Nggih menerima napa? Taurat. Niku perjanjiane teng Turi Sina.
Gunung Turisina. Nggih sakniki derek wilayah antarane Syria kalian Pakistan, Syria kalian putih Lebanon. Nak teng Quran diterangaken sebetulnya mi'at nggih niku namung 30 hari. Namung pinten? 30 hari. Berhubung di akhir hari ke-30 Nabi Musa niku siwakan untuk menghilangkan rasa bau di mulut. Terus kalian Allah dikai sanksi kan nambahi pinten 10 hari sehingga fatamma miqatu rabbi arba'ina napa lailah. Niku akhirnya Nabi Musa nunggu Taurat sampai pinten 40 hari. 40 hari niki menjadi tragedi, menjadi ironis karena kemudian di masa Musa mendet Taurat niku kaum sing ditinggal malah napa nyembah napa anak pedet. Gini gue ceritanya pokoknya singkatnya cerita. Niki kula maca teng kitab-kitab nu singkatnya cerita ngeten. Niki pengalaman bagi orang sing anti dosa cilik teman-teman malah jatuh ke dosa besar. Orang-orang Israel, Bani Israel itu kan hidup bareng kalian tiang Kipti, tiang Mesir. Pernah satu negara, satu kerajaan. Gini gue dipimpin sinten Fir'aun. Karena orang Israel itu miskin, kalau pesta itu minjem perhiasan saking bolo-bolone Fir'aun. Walhasil orang Israel pinjem perhiasan saking tiang-tiang Kipti, tiang Mesir, tiang Kipti. Ini balane sinten Fir'aun. Ini gampangannya terus difeki. Kemana lagi fikih ngekei saran perhiasan sang wong kafir itu haram. Jadi api dikumpulno terus diobong, dimusnahkan, napa? Dimusnahkan. Mergo haram, napa? Haram. Ini tenan haram. Ketika sudah kumpul dan mau dimusnahkan, niku Musa Samiri liwat. Hasil dari Musa Samiri, iki eman nak dimusnahkan. Jadi dimusnahkan niku eman. Terus dekne duwe ide sesat. Karena dia orang Samiri dari daerah sing di tradisi nyembah sapi. Niku terus duwe ide sesat. Ndekne duwe segenggam turap sakti, segenggam tanah napa sakti. Ngene iku ndekne ketika Musa jagungan mbek malaikat Jibril pas nenggelamno Firaun. Pas Musa diskusi kalian Jibril niku. Jarene Musa Samiri, Jibril itu makhluk luar biasa. Jadi tanah sing tahu didai Jibril mesti dituah, gadah napa? Tuah. Terus dipendet sak genggam. Lah mukjizate tanah niki diletakkan di barang yang mati bisa menjadi apa? Hidup. Ini terus diide sesat. Wana ngono perhiasan-perhiasan yang sekarang dibakar mau dimusnahkan. Iku apa dimodifikasi jadi anak sapi sing ajaib. Nah, ini kondo mbek debu sakti nih. Hei debu sakti nanti sapi itu harus bisa hidup. Biar apa aja ajaib. Walhasil sudah di anak sapi ajaib lahu khuar. Sebagian riwayat jasadan wadaman memang menjelma sapi yang berupa daging dan apa berdarah. Pokoknya total sempurna. Lahu khuar terus bisa apa bersuara. Oleh kurang ajar Musa Samir terus komentar. Musa cek goblok. Hadza ilahukum wa ilahu Musa. Pangeran yo iki. Tapi Musa sing Musamu goblok. Pangeran iki kene malah digoleki. Kurang ajar. Wong pangerane ning kene kok napa? Digoleki jare fanasia jare malah bae dhahaba ya tatallubuhu ya tatallabuhu jare malah pangerane ning kene Musa malah golek. Lah ini kula maca ayat niki betapa bangganya kita jadi umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan semua ulama seluruh dunia ini kudu bangga. Termasuk kula niku bangga sekali jadi umatnya Nabi karena tauhid yang ditanamkan Nabi Musa itu tidak solid. Bani Israel tauhidnya juga tidak solid. Wong ditinggal kiai ini mau 40 dino kok sesat. Sementara kita ditinggal oleh Rasulullah ratusan tahun. Nabi itu sekitar 610 Masehi. Kalau dihitung hijrah sekarang sudah 1431. Tauhid kita malah solid, tambah hari tambah solid. Dan itu dibutuhkan kearifan ulama untuk mengawal kul falillahil hujjatul balighah, bahwa kita harus berlatih bahwa kalimat tauhidlah yang kalimat rasional, hanya kalimat tauhid yang rasional, di luar itu irasional.
Nyata misalnya saya beberapa kali ngaji temu-temu bilang itu dimulai satu kearifannya Abu Bakar, kearifannya sinten Abu Bakar. Ya tentu pertama kearifannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Muhammad ketika sugeng, ketika masih hidup, itu beliau jadi nabi setelah kegagalan Nabi Isa. Ini rungono. Mulane nabi paling ngenes Nabi Isa. Semuanya cara neng akhirat, neng alam roh paling nopo ngenes. Suweng gluthing darane anak zina. Mergo tanpa bapak. Sing seneng darane anake pangeran. Dadi sing gedeng ya muangkelno. Sing seneng ya muangkelno. Dadi paling lara dadi nabi sinten? Isa. Sing gubething ya kebablas darane anak napa? Zina. Sing seneng ya mangkelno. Mergo dekne darane anake pangeran. Paham ya? Dadi lara nasibnya Nabi Isa lara-larane Nabi ki sinten? Nabi Isa. Dadi sing seneng yo ngono. Itu gale kancana nak sial, sing godheng musuhi, sing seneng amen utang. Iku lara-larane wong, ngoten paham? Lara-larane wong. Sing godheng musuhi, sing seneng amen apa? Utang, nyileh mobil, nyileh sepeda motor, ngel-ngelno iku lara. Yo ana wong nasibe ngoten yo. Iku elek-eleke nasib kok Nabi sinten? Isa. Wis ngoten jeng ben nak teng ora-ora mahsyar jek ditakoki pangeran. Sa, kowe oleh dakwah iku piye kok malah dianggap pangeran asal usule piye? Jangan-jangan kowe melok nyaranno. Ana bisa pusing. Karena itu tadi, niki peringatan bagi iki sing khusuk. Mulane kula bilang, khusuk nemen-nemen haram. Tenan haram. Mulane kula kiai kan khusuk nemen-nemen mboten purun. Kula nu misai itu nggih biasa. Lunga ora ketunan nggih biasa. Tapi wong alim nggih tetep mulya kula. Lha niki tenan. Nabi Isa niku ndak punya istri, hidupnya terlalu sempurna. Bahkan nate tilem bantalan watu niku mau ngrasa dosa. Mergo durasi tidurnya lebih panjang sedikit mun ngrasa napa? Dosa. Terus sampai nanti ditanya sama pengikutnya, ya Sofia Allah, kenapa engkau tidak punya rumah? Inna hadidar darul ubur, la yuskanu ilaiha. Neng donya ora muk liwat kok duwe omah, ra jenenge tengok-teng. Jadi beliau untuk menunjukkan bahwa donya mau numpang ngombe niku bener-bener tidak punya rumah, ya tidak punya alamat. Kluyar ngenteni mati. Nak ditabuk pipi kanan dikei pipi kiri. Saking akhlaki baik. Terus dia punya mukjizat sing terlalu spektakuler. Ini ki ihya'il mauta, iso nguripno wong sing mati. Sehingga dengan segala kesempurnaannya malah dianggap anake pangeran. Wong kok sempurnane ngono gak mungkin wong biasa. Nak ratitisane pangeran. Jadi sampean ada di kiai kula jenengan nak dongane ngobos kudu alhamdulillah. Karena awal tidak kultus itu dimulai dari kekeliruan kita. Dan itu bagus menurut perspektif tauhid napa? Bagus. Sehingga tidak ada kultus, tidak ada mitos sing wonten kekuatannya Allah Subhanahu wa taala. Padahal Nabi Muhammad ndonga ya ora langsung mandi, perang ya kalah. Sak lara. Perang Uhud ya kalah, udmiya wajhu wa kusirat rubaiyatuh. Kanjeng Nabi pas perang diwantem tangan sikile napa rampak. Untune nggih napa? Rampak. Soale keliru soale. Dimusuhi wong kafir ya kualah kelunta-lunta diusir. Soale lara kabeh. Gak mangan ya lesu tenan diganjel watu. Pokoke kemenusanane terlalu mencolok. Sehingga seorang Muhammad, orang dekatnya pun meyakini itu Muhammad. Ya Muhammad sing doyan sego itu, Muhammad sing mangan niku. Ya Muhammad sing al-a'rad al-basariyah. Tapi itu yang menjadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hebat sampai ila yaumil kiamah. Karena beliau sebagai orang yang mendakwahkan nyembah Allah, beliau sukses dikatakan hanya manusia. Mulane kanjeng Nabi tiap pidato di semua riwayat Al-Qur'an pasti dimulai innama ana basyarum mislukum. Tidak sekedar sabi hukum, mislun itu persis. Saya basarun, mislukum yang persis kamu. Napa? Sepersis kamu. Paham ya? Jadi mislu sepersis kamu. Kanjeng Nabi nak pidato malah kadang ngetikan, aku itu basarun mislukum. Aku mangan ya koyo kowe mangan, turu ya koyo kowe turu, rabi ya koyo kowe napa? Rabi. Sampai mencontohkan hal-hal yang tabu. Nggih.
Aqulu kama yaqulul basar wa aghdabu kama yaghdabul basar wa afrahu kama yafrahul basar. Memang resikonya Nabi kayak Nabi Muhammad itu ketika hidup gak spektakuler. Sampai ngomong kafir, iki nabi to ora, nabi tongkat ya ora duwe. Mukjizat spektakuler ge ora duwe. Paham ya? Tapi itu Nabi Muhammad senang. Justru dengan demikian beliau diarani Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Paham ya? Ini harus menjadi pelajaran. Nah, sifat Nabi yang demikian ternyata menyelamatkan tauhid. Kemudian Nabi wafat, mohon Allah ceritanya. Terus kearifan ini diperpanjang, diabadikan, diteruskan oleh Abu Bakar Siddiq. Ketika Rasulullah pertama kali wafat, itu tidak ada yang tahu kecuali orang-orang dekat, termasuk Aisyah. Terus walhasil Ja'far, saudaranya Abi Thalib. Terus Ali bin Abi Thalib, Fadl bin Abbas, Sayyid Abbas. Setelah Nabi berita beliau wafat itu terdengar kemana-mana, niku Sayyidina Umar niku beto pedang bilang, siapa yang bilang Muhammad mati saya bunuh. Innama huwa yunaji rabbah kama yunaji Musa rabbah. Kanjeng Nabi Muhammad hanya sedang konsultasi dengan Tuhan, kayak Nabi Musa konsultasi dengan Tuhan. Walhasil terus ketika orang sudah berduyun-duyun tentang Nabi Muhammad banyak, Abu Bakar rawuh niku ngecup keningnya Kanjeng Nabi sampai ngendikan, ya Rasulullah tibta hayyan wa maita, sungguh engkau tetap tampan, tetap ganteng baik saat hidup maupun saat wafat, saat meninggal. Pun badhe niku Abu Bakar pidato niki harus dikenang. Dan kiai sing mulya-mulya kudu belajar dari tarikh niki. Mulane kula kandha mbek bojoku, aku nak mati jam 7. Angger kuburan wis digedhek ya terus wis cempendem. Ora usah mbritani kiai gedhe cek kiai. Ya wis pokoke ora usah kabari sapa wis dipendem. Kok nek ana kanca-kanca roh misale jujuk ngaji Ibrahim kiai wis mati. Lah pokoke takon gawe gampang. Tak pikir dongakno wong akeh, nak tray aku elek ya tetep elek, ora usah didongakno sapa-sapa, nak tray apik ya tetep apik. Wong sing dongakno ya luwih parah. Malah repot, terus ngel-ngel wong akeh repot. Pemenang wong cilik-cilik sing nggo takziah dhuwit utangan, malah mari hisab tok. Mari hisab tok. Lah itu hebatnya Abu Bakar, beliau bilang, Sayyidina Umar terus kemudian dirangkul, digandeng. Beliau pidato didengarkan sekian ribu sahabat. Beliau pidato, mangkana ya'budu waha fa inna waha hayyun la yamut. Mangkana ya'budu Muhammadan. Pertama malah dimulai kata Muhammad. Mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Mboten tufi ya beliau, bahasanya mata itu bahasa kasar. Mata itu bahasa apa? Kasar. Mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa mangkana ya'budu waha fa innahu hayyun la yamut. Terus kemudian beliau membaca wa ma Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihir rusul afa immata au qutilang qalaqtu. Muhammad, siapa yang nyembah Muhammad maka sekarang saksikan bahwa seorang Muhammad toh akhirnya mati. Dan siapa yang menyembah Allah, Allah lah yang hayyun la yamut, zat yang abadi. Sehingga Quran nak nyifati Nabi Isa itu ruhuwah wa kalimatuh. Ruhuwah wa kalimatuh. Jadi sifatnya terlalu dahsyat. Jadi berlebihan. Nak nyifati apa? Berlebihan. Ruhuwah wa kalimatuh. Lah nyifati Nabi Muhammad sing jare Sayyidul Awwalin wal Akhirin, innaka mayyitun. Matku sampeyan ya mate, wa innahum mayyitun. Dadi ku aneh wong nyifati hamba pilihannya malah terima innaka mayyitun. Kesannya sifat itu jelek, tidak spektakuler, tidak luar biasa, tapi itu dahsyat ila yaumil kiamah. Dengan demikian Muhammadlah yang selamat, tidak dianggap Tuhan, paham ya? Nggak dianggap apa? Tuhan, paham ya? Dan itu ciri suksesnya dakwah seorang nabi adalah kalau dia tidak dianggap Tuhan. Mergo nabi itu akan gagal kalau dia dianggap Tuhan. Makili pangeran jadi pangeran dewe. Lha sing diarani rasul nabi ra utusane pangeran. Nah dene dianggap pangeran dhewe malah rivalitas. Nyanyi paham ya? Justru dengan sifat Muhammad mayit, innaka mayyitun, kowe iku mati. Lho nyifati Muhammad kekasih terima innaka mayyitun. Tapi itu secara perspektif tauhid luar biasa karena beliau pasti tidak dianggap Tuhan.
Dan pasti aman tauhid, pasti napa? Aman. Dan itu luar biasa, efeknya luar biasa. Yaitu sak sesat-sesate wong Islam ra ngarah nyembah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham? Dan itu luar biasa, secara efek tauhid luar biasa. Manjen ya ora seru wong kok disifati mayit itu kan ya ora seru. Misalnya kayak kiai al-alim al-alama Saiful Fadilah disifati walan sekarang sudah menjadi bangkai kan ngamuk tuh. Ada napa? Sakniki pun mati. Mulane kula niku wong Kanjeng Nabi mawon ketika wafat niku ambek Abu Bakar ngendikano fa inna Muhammadan qad pada akhirnya Muhammad itu mati. Memang janggal ya dalam tradisi akhlak kita, adab kita itu janggal. Tapi bahwa inilah konsep paling abadi dalam mengawal tauhid. Satu konsep paling mujarab untuk mengawal tauhid. Justru dengan sifat innaka mayyitun artinya innaka basyarun, innaka insanun, innaka ghairu ilahin. Kamu tidak akan jadi Tuhan. Dan perlu dicatat mergo Nabi Muhammad jadi nabi pasca kegagalan Isa dituhankan. Mulane sifat Kanjeng Nabi ning Quran gak ono sing seru. Sampeyan tiran ning gone wau wa Muhammadun afa immata ana to nalikane Muhammad mati. Au kutila utawa dipateni, kesane kan gak jadeg. Wong nganti dipateni kan kesane napa? Gak jadeg. Kesane kan ra diurusi Jibril. Jadi sifatnya kemungkinannya mata au kutila. Sebagian ayat innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Kowe ku ya mati. Kadang-kadang pangeran nyifati nabi ku doyan mangan. Misalnya Nabi Isa mbek ibuke wa ummuhu siddiqah. Ibuke Nabi Isa wong sing jujur. Kana yaqulanit ta'am. Isa sak mboke ya doyan sego, doyan mangan. Itu sifat yang luar biasa. Daripada sifat bisa terbang, nggih, sifat bisa napa? Terbang. Sifat bisa terbang itu hanya menguntulkan yang dikultuskan. Misalnya dikenal wali ku iso miber, wali ku iso ning Mekah miber. Itu hanya menguntungkan yang dikultuskan. Tapi secara tauhid gak pati-pati, ilmu tauhid gak pati untung, paham? Ndak pati napa? Gak pati untung. Tapi kalau Nabi Isa diarani doyan sego, doyan roti, doyan mangan, tauhid itu untung. Berarti Isa pangeran wong doyan sego. Jadi kadang sifat yang sederhana itu menguntungkan ilmu tauhid. Dan itu yang dipakai Quran. Jadi ku Nabi Isa wa umum seperti kana yaqulanit to. Paham? Ini penting. Akhirnya Abu Bakar ketika awal Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat, sing disinggung malah sifat kematiannya, sifat kematiannya. Karena dengan disinggung ini akan abadi tauhid ila yaumil qiyamah. Jadi ku Nabi Muhammad nabi paling sukses. Ini ku nabi yang enggak pernah dituhankan. Sekian juta bahkan bermiliar-miliar umatnya itu hormat sama beliau, menempatkan beliau di posisi paling tinggi, tapi enggak pernah sampai dituhankan. Paham? Enggak sampai apa? Dituhankan. Dan itu kesuksesan seorang nabi. Jadi ku namun da'a ila tauhidillah. Nah, ning Quran nyinggung maka nali basarin ayu tiyawul kitab wal hukma wan nubuwah tsumma yaqulu linnas kunu ibadalli walakin kunu rabbaniyin. Tidak ada manusia yang punya kelebihan hikmah, kelebihan ilmu, kemudian menyuruh manusia berstandar ibadah menurut aturan dia. Tapi walakin kunu rabbaniyin, tetapi bertuhanlah kepada Allah. Misalnya kados kula sebagai ulama, sebagai kiai, saya sering bilang, kula nak teng desa kula sering ngomong. Termasuk rahmatnya Allah itu menyuruh kebaikan, dan alhamdulillah kebaikan itu banyak sekali. Tapi kadang kita ini tidak adil karena kita ini muludan pengajian atau kita pengajian. Kemudian mengukur kebaikan itu yang datang kepada pengajian, yang datang di pengajian. Padahal orang yang di rumah merawat anaknya juga ibadah. Mungkin ngrumat ibunya yang rentah juga napa? Ibadah. Ngurus ternak itu andalan sitok-sitok itu nggih napa? Ibadah. Nyabari bojo sing judes mergo kon ngewangi ning pawon nggih napa? Ibadah. Sehingga kita tidak perlu karena kebaikan yang sedang kita lakukan untuk pengajian kemungkinan menvonis yang di luar kita tidak baik. Tapi kadang kita ini mengkultuskan diri, mendewakan diri sehingga ukuran baik itu yang sesuai instruksinya. Sing apik sing teko pengajian. Lah ini sudah mengkultuskan diri. Itu tidak Islami. Standar begitu itu tidak napa? Islami. Niku tuh kali misalnya sampean Ramadan seneng traweh, sing ora traweh mbak rani elek.
Padahal satpam yang tidak terawih demi anak istrinya, bakul bakso yang tidak terawih juga demi anak istrinya. Mereka nganti adol bakso karena hormat sama nabinya, itu bahwa nyolong tuh haram. Paham ya? Loh, mereka nganti dagang itu kan karena yakin maling itu apa? Haram. Mereka yakin maling haram anut nabi ini apa enggak? Anut nabi ini, cuma dengan cara dia tidak terawih. Kowe anut nabi dengan bentuk terawih. Ya sudah, bodoh-bodoh pengikut nabi. Harusnya tidak perlu saling kritik. Ya tidak ada apa-apa, ya semuanya baik-baik saja. Tidak ada apa-apa. Dan kita harus gentleman, cara berpikir kita harus demikian. Harus apa? Pernah kita Ihya wonten cerita. Sampean kalau nggak percaya baca di bab Fadilatul Kasbi. Niku Kanjeng Nabi ketika ngaji dengan para sahabat, niku wonten pemuda gagah perkasa, cara sakniki beto cangkel mau ke kebun. Terus sahabat sing pro Kanjeng Nabi sing men ngaji. Padahal kadang ngaji terus bukti pengangguran, ora mesti lho. Kadang ngaji bukti napa? Pengangguran. Walhasil ya Rasulullah sayang ya pemuda itu gagahnya tidak dipakai ngaji, tapi dipakai kedonyan. Terus dari Kanjeng Nabi, kamu jangan bilang demikian ya. Bisa saja dia punya ibu yang renta, kemudian dia cari nafkah untuk ibunya, itu ya khairan lahu, itu ya baik sekali. Dia cari nafkah untuk anak istrinya ya baik sekali. Padahal itu ngajine Nabi Muhammad tuh, ini rata kok. Terima ngajine kiai rata kok gegere gak karuan. Lha iku ngajine Kanjeng Nabi sing duwe Islam, sing duwe napa? Islam. Ngajine mesti benere gak plepak-plepok. Wah, malah wis gak ngerameni, paham ya napa? Ya ora usah sound system gak ngerameni. Niku mawon Kanjeng Nabi lapang dada, ndak apa-apa. Lah sampean tak critane cerita kitab-kitab Nabi Musa niku kan ya GR to, ndekne jenenge Nabi papan atas. Ndekne iku gak GR iku. Ya Allah, apa ada orang yang surganya setingkat saya? Walhasil pikiran dijawab ono saya. Wong iku jero. Wong iku mau bakul kayu. Semuanya orang hina lah bakul kayu. Musa karepe ora trimo. Wong dipadakne bakul kayu. Nah, ternyata bakul kayu itu dia kalau pagi ke hutan, nanti dekati siang, jare sakniki jam 10, kayunya dibawa ke pasar, dijual yang sulus, yang sepertiga itu untuk sedekah. Jadi kalau dapat 100.000 itu yang 30.000 dipakai apa? Sedekah. Yang 30.000 itu dibelikan roti untuk dikasihkan ibunya yang sudah lumpuh. Dan itu karena ibunya lumpuh niku kalau pagi dicuci, dimandikan, terus rotinya itu dicancang, digandul-gandul. Sehingga ketika si anak itu ke hutan, ibunya kalau ngambil tuh gampang. Terus yang 30 untuk hisbah. Hisbah di cara saniki untuk jaga-jaga. Ya ngoten mawon perilakunya. Ternyata dia surganya setingkat Nabi Musa. Artinya di hadis itu tidak ada ceritanya disaingi mubalek mboten enten. Paham? Mboten enten riwayate disaingi sinten? Mubalek. Ya artinya kita gentleman, bukan berarti mubalek tidak baik ya ndak, tapi gak setingkat Nabi sinten Musa. Paham sing jelas. Biar kita tahu bahwa kebaikan kita ini kan lucu. Kita kan seorang ulama, kita seorang kiai mengatakan ngurmat ibu itu baik. Kan bisa saja orang yang tidak hadir di pengajian kita karena ngurmat ibu. Toh kita juga yang mengajarkan itu. Nyari nafkah untuk anak istri baik, kita juga yang mengajarkan itu. Tapi ketika orang ngaji mergo ning sawah, gegere gak karuan. Nanti kula sering ngomong, kiai paling sukses niku kula. Bukan apa-apa, karena saya lapang dada. Jadi saya tidak merasa ada orang yang tidak ikut ajaran saya. Paham? Saya ngaji ya anggap anut ajaranku, saya ning sawah kedonyan ya anut ajaran. Daripada kowe darani sing apik sing ngaji tok malah lara ati to, paham? Justru dengan keyakinan demikian kita akan luas secara pandangan, luas secara visi. Dan nyaman, gak ati gelo, paham gak ati napa? Bukan masalah, misalnya jengben jenengan bubar sing ngaji kula loro kula kita tetap semangatin, enggak ada pengaruh. Tanya yang pernah ngaji saya. Cek ngaji loro telu gaya saya tetap begini. Wong kula tiyang tauhid, nganggep makhluk niku mboten penting. Paham? Mau perintah Allah ulama kan ngaji nggih ngaji. Soal jumlah wong namung kuantitas. Dan mereka sebanyak apapun tidak akan jadi Tuhan. Sing dadi pangeran tetap Allah. Dari ridane Allah ora gantung sing ngaji akeh utawa sithik. Saya ini ulama tidak bisa didikte oleh halal sing kasat mata. Itu akan menjadi picik takut saya kalau cara berpikir demikian. Dan saya naudzubillah min syarri apa?
Faham ya? Ini kalau kembali. Abu Bakar justru mensifati nabinya dengan kata innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Afa imma ta'au qutil. Sehingga Nabi Muhammad bahkan diteruskan lagi oleh ulama-ulamanya. Ulama-ulama Rasulullah mulai Abu Bakar ila yaumil qiyamah itu mensifati Nabi dengan sifat-sifat terhormat. Gini ku sidik, amanah, tabligh, faton. Tapi selalu menyertakan satu sifat jaiz dan harus diyakini. Gini ku disebut al-a'rad al-basyariyah, bahwa seorang nabi juga punya sisi manusia. Dan itu yang mengawal tauhid. Neng kono dicontohna kayak loro. Ya kayak kelira-keliru urusan dunya. Sehingga tidak ada kultus yang berlebihan nanti dikastakan sebagai Tuhan. Ternyata kadang tauhid itu harus dikawal dengan sesuatu yang tidak normal, yang tidak hebat, yang tidak spektakuler. Jadi kemana umpama Kanjeng Nabi Muhammad kok uripe kok Nabi Isa terlalu sempurna, terlalu baik. Mungkin orang merunut-runut, jangan-jangan dia itu Tuhan, jelmaan Tuhan. Nah, sampean tak critani niki teng cerita hayati sahabat. Nabi saking oleh ra priyayine niku. Sing mau kepengin ra diarani pangeran. Nabi kan pun ganteng. Nah sampean ra usah gak priyayi wis orang arah wong darani sampean pangeran. Wis ra ganteng elek. Wis pamane ra menarik ngono napa? Nabi itu ganteng sekali. Jadi andikan ditambah khusuk niku pun rawan dianggap anake pangeran. Sampeyan aman. Serang ganteng. Rambute sak asikan. Sebar mbuwala terwokokan untune sempah. Waduh. Serang arah dianggap napa pangeran. Teng cerita hayati sahabat niku ngeten. Kanjeng Nabi suatu saat itu teng pasar, teng kene tempat umum. Niku wonten gundukan tanah. Niki cerita teng hayati sahabat. Tentang gundukan tanah beliau dahar ambek muttaqian. Jadi kakinya diangkat satu. Ya gak mangane wong ning warung-warung. Gak priyayi lah intine. Setelah itu ada seorang lonte liwat, perempuan lonte ku liwat, mumisat niku lonte. Ketemu sahabat, delok Nabi mangan ra priyayi. Mangan kok kayak budak. Kayak napa? Budak. Budak iku kasta utawa selera rendahan. Cara sakniki kayak kaum buruh. Kaum napa? Nabi kok yakulu kama yakulul abdu. Carane mangan koyok budak. Tapi apa reaksi Rasulullah? Si lonte itu dipanggil. Kanjeng Nabi guyu-guyu semeneng. Senenge ngeten dari Rasulullah. Lho niki tenan wonten cerita. Man a'badu minni. Saya memang budak terbaik. Saya ini budak terbaik. Tentu maksudnya lonte itu budak itu kaum buruh. Maksudnya Nabi budake pangeran. Jadi Nabi seneng guyu-guyu. Man a'badu minni. Sapa sing luwih budak timbang aku? Aku budak terbaik. Ternyata si lonte nganggo versi materialistik. Terbaik apa? Mangan ra nawan-nawan. Lha niki wonten kira. Terbaik apa? Mangan ra tawa. Terus jarene Kanjeng Nabi. Ijlisi, kamu duduk. Kamu ikut makan saya. Si lonte niku mboten purun. Hatta tunawiluni. Kamu harus mengambilkan. Sampai Nabi dijupukno. Ketika Nabi mengambilkan cara niki teng piring dijupukno. Si lonte malah mending. Ndak, saya maunya yang sudah ada di mulut kamu. Wah, payah ya. Ya tapi itu tadi, karena Nabi perasaannya itu Abdullah wa Rasulullah, dia melihat lonte kaulane pangeran, dekne kaulane pangeran, dia tidak tersinggung. Karena cara pikirannya Nabi, aku ngapi lonte, ora krono tertarik lonte, ora kok sampean maksudnya. Paham? Paham? Ora krono tertarik lonte. Aku ngapi lonte dalam proses dakwah ngandani lonte. Dan berarti sing perintah aku Allah Subhanahu wa taala. Jadi Nabi enggak perlu merasa terhina. Dituruti Nabi, diambilkan. Terus dia mau mengunyahnya. Tapi barokah pernah ngelek idune Kanjeng Nabi. Niku dadi wong apik. Barokah ngelamak, barokah ngelek idune sinten? Kanjeng. Dan ini jadi pelajaran. Makanya di Ihya dijelaskan, sebetulnya tidak ada manusia yang tidak terhormat. Kalau ini beberapa kali ya, ada seorang santri tanya ke saya, Gus, saya ini kerja di Cina. Penggawean kulon ngetero anake teng gereja, hukumnya sepundi. Itu kebetulan adiknya mondok di saya. Ya saya bilang, kamu itu tidak mengantarkan anaknya Cina ke gereja, sanggupnya ngetero mondok,
Lho mboten Gus kula mboten guyon. Iya aku ya ora guyon. Aku iki ulama ora tau guyon. Anggap ae kayak ngetero anak mondok, anggap ae ngetero adik mondok. Kita sebagai seorang muslim, sebagai seorang muslimah, perasaan kita secara lahir mungkin kita jadi satpam, jadi bakul bakso, jadi buruhe Cina, jadi jongos. Tapi kan dari proses sosial yang sakit ini, yang getir ini, kita ini orang terhormat. Mungkin baru kayak bakul bakso sing adol di jalan-jalan, anaknya dengan istrinya riang goreng tempe guyon. Gara-gara ngetero anak Cina ning gereja, adike iso mondok, anak iso mondok. Dadi kowe ora orang gorengno tempe Cina, ya ora ngrumat Cina, kowe ngrumat anakmu Kamu jadi satpam, mungkin satpamnya non muslim. Tapi gaji kamu dipakai anak-anak kamu untuk ibadah, untuk ngaji Quran, untuk nikmati Tuhan. Ya sama seperti Rasulullah. Rasulullah ngapi lonte, bukan ngapi lonte kok sampean tertarik ning mboten. Pikirannya Rasulullah itu dalam perintah Allah sudah, tidak ada lonte, tidak ada siapa-siapa. Perasaan Rasulullah itu ya dalam bingkai perintahnya Gusti Allah. Dengan demikian kita akan nyaman. Cek kowe dadi satpam, cek dadi jongos, dadi buruh, jadi macam-macam. Kita ini tidak buruhnya siapa-siapa, buruhnya anak kita. Karena hasil dari kita buruh, toh dipakai anak kita, istri kita. Apa yang tidak terhormat dari kita? Wong kita ya buruhnya anak sendiri, istri sendiri. Semari kadang ra bener kan terus kanggo wil kanggo wong liya lah mari ora terhormat dua-duanya kan. Lah Nabi itu cara pandang demikian. Mulane di Ihya itu ada cerita, beberapa kitab ada cerita. Suatu saat Imam Ahmad bin Hanbal itu ditonggo, canom, nemu kali ra karuan. Niku manggil, "Ya Ahmad, nanti ke rumah saya." Ya dari Imam Ahmad. Ndekne imam kiai diceluk teko. Bareng tok depan pintunya dijebeder duar. Ya Ahmad Hanbal kembali. Ya ora emosi, tenang. Gang sekian jam dipanggil lagi. Ya Ahmad, nanti ke saya lagi ya. Ya sudah ke situ lagi. Dijeder mana duar. Kembali lagi sampai 3 kali. Ya gitu aja malam ya tenang ya ketok ceria santai. Nah, jangan itu akhirnya takut. Ya Ahmad, kamu saya kecewakan berkali-kali kok ya tetap senyum-senyum saja, tenang-tenang saja. Jadi Imam Ahmad cara dijawab nang. Lah aku ora urusan mbek kowe. Aku dikongkon pangeran, nek diundang tangga teko. Dadi aku iso nuruti perintah pangeran ku seneng. Aku ora di urusan mbek kowe. Dadi kowe aja GR nek aku nurutku. Makanya yang ngaji saya itu jo GR kula nekani sampean, paham. Kula ni wong alim dikongkon pangeran, nek duwe ilmu konmu mulang. Makanya saya kalau ngajar itu ceria karena saya dalam perintah tuh. Kenapa kalau saya jagongan tidak nyaman? Orang Quran wong ulama kon jagongan, paham? Sehingga saya itu banyak orang yang jangan. Gus Bak itu kalau ngaji ramah, nak ditamoni kok gak ramah. Ditamoni wong awam dijak jagongan. Ora ono perintah ulama kon apa? Jagongan. Makanya saya merasa tidak nyaman, paham? Tidak apa? Kalau saya ngaji jelas perintah pangeran, wong mulang perintah apa? Golekno hadis ulama kon jagongan mboten enten. Makanya saya merasa tidak enjoy karena tidak mesti dalam perintah Tuhan. Tapi nak pas ngaji kan dalam perintah Tuhan. Makanya saya ceria, saya enjoy. Lah nak nuruti sampean kecewa. Ono sing ora paham, ono sing ngantuk, ono sing ruwibet. Kalau nuruti manusia kita pasti mudah napa? Kecewa. Nah, ini penting jadi pelajaran. Jadi ketika Ahmad bin Hanbal sabar, ketika Rasulullah sabar karena mereka orang-orang yang dekat Allah sehingga semua transaksi sosialnya hubungannya sama Allah Subhanahu wa ta'ala, termasuk dalam hal hukum sosial. Kalau kita kan pakai teori sosial yang modern, misalnya kalau ingin dihormati ya hormat sama orang lain, itu teori kapitalistik. Kalau Rasulullah tidak ada begitu. Misalnya baik sama tetangga, kata Nabi, "Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu falyukrim dhaifahu." Hukum sosial saja Nabi itu kaitannya karena perintah Allah. Kowe nak iman be Allah ya apik mbek tangga, nak iman be Allah apik mbek tamu. Tau dikei ora kecewa. Alhamdulillah diparingi ngekei, ora ditakdir dikei. Wong al yadil ulya khairun minal yadis sufla. Ya enjoy wae. Jajal kowe nak apik krana sosial. Dikei terus ora tau bales cek nemene. Salam nganggo hukum sosial. Itu udah ajarannya Rasulullah, ajaran kapitalistik. Kalau ajaran Rasulullah ya apik mbek tangga dalile mangkana yu'minu billah wal yaumil akhir karena perintah Allah. Paham nggih? Dan lah ini yang hilang dari kita. Kita katut-katut hukum nopo sosial. Kita baik ke tetangga karena Allah. Ya kata sama bin Hanbal.
Aku lho kowe tak kecewakno bolak-balik kok senyum-senyum saja tenang. Iya aku ya seneng ae. Aku dikongkon pengiran. Nek ana tangga ngundang teko. Lah aku seneng ae wong nuruti perintahe pengiran. Jadi mboten urusan mbek kula blas. Wah itu kan luar biasa. Satu kearifan yang luar sama seperti Nabi. Nabi tidak merasa hina ketika melayani lonte sing jok mangan aneh-aneh, tidak merasa hina. Nabi tidak niat melayani lonte, memang perintah Allah nak dakwah itu bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Nyaman, urip nak ngoten nyaman. Tidak ada. Sama seperti teman-teman saya bilang, kowe iku ora dadi satpam, kamu ndak tukang becak, kamu ndak buruhnya Cina, kamu ndak buruhe non muslim. Kamu ndak buruhe wong ra salat. Kowe iku buruhe anak dhewe, buruhe bojomu dhewe. Ndak ada masalah kan. Kados kula sebagai ulama, sebagai kiai kadang kerja nggih luka. Mungkin tempat kerja ya ana konflik, ana salah paham, ana macam-macam. Tapi kalau saya ingat, saya menyabari salah paham juga perintah Allah, nyari nafkah juga perintah Allah, ya nyaman. Karena instruksi kita, instruksi langsung Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau perintah kita perintah nafsu, tersinggung mutung. Kumpul wong kecewa, mutung kere mutungan. Kere napa? Mutungan wis kere cara manusa, kere cara pangeran. Dadi double kere napa? Double napa? Paham ya? Ini penting kalau aturakan. Jadi Nabi Musa ninggal umat 40 hari saja terjadi kecelakaan tauhid. Gini ku akhirnya do nyembah anak pedek. Sementara Rasulullah SAW ratusan tahun beliau meninggalkan kita tauhidnya tetap aman. Justru dikawal oleh sifat-sifat yang tidak mengarah ke kultus. Gini ku dengan sifat al-a'rad al-basariyah, bahwa seorang rasul juga manusia. Lan kula seneng mbek sinetron ustad juga manusia. Jadi sawangane dadi ustad ora kudu sempurna. Kalau terlalu sempurna nanti repot. Generasi setelah kita repot. Misalnya syaratnya dadi kiai ku ngalim, hafal Quran, perilaku sosialnya bener, gak tahu maksiat. Iku padha karo kowe membunuh sekian juta kiai karena mayoritas kiai tidak demikian. Paham? Dan kowe mempersempit dakwah wong Islam. Paham ya? Jadi sawangane nyaratno ideal tapi malah kriminal, malah napa? Wong Islam digawa mudin ya baik-baik saja. Islam digawa mubalek sing melepuk ya baik-baik saja. Digawa mbek kiai sing setengah konek ya baik-baik saja. Tapi nak kowe kakean nyaratno malah banyak yang jadi korban. Ini kalau sering ditakoki, Gus nek ana kiai gedhe teko ning manakib cara sampean apik to? Ora kan apik Gus, kiai gedhe diundang wong cilik gelem. Kula niku jarang purun. Jawaban kula nggih. Ya aku jarang gelem. Aku nak diundang tiang setahun pingidun jarang purun. Mbek tonggolah jarang purun. Kula nanti tangkleti. Alasane napa, Gus? Ya karek cara pandange wong. Misalnya ana kiai gedhe teko ning musala panjang. Wah, kiai ku lho sopan. Kiai gedhe diundang musala panjang kok gelem. Ya sebagian orang memandang tuh kiai nah cara kula ya ora sopan. Jate iki cilik teleng dimbat pisan kan ya repot. Umpama dekne ra gelem teko kan jate iki cilik entuk. Paham ya akhire ya bagi-bagi rezeki. Jadi tidak mesti kita tinggal cara pandang kita. Iku tunggale ke pengusaha nasional gawe retail ning pasar-pasar. Iku ya sakake toko-toko cilik. Nek sugih sing nisan sombong to gawe mall malah enak. Sugih gawe toko napa klon. Jadi tidak mesti aku ora teko tak niati sopan. Artinya aku ya ora kok kabeh doyan. Paham ora kabeh napa? Doyan. Kata siapa yang datang mesti sopan? Kadang ya rakus apa gelem, gede gelem, cilik gelem. Kalau artinya gini saya cerita saja. Ketika kebenaran sudah kita transaksikan dengan Allah, kowe ora usah nganggo hukum sosial. Hukum sosial itu tidak valid, tidak napa? Valid. Ya itu tadi, misalnya kiai gede teko ning musala penceng, ada yang mandang itu sopan. Wong kiai gede kersa ning rawuh musala penceng. Jare kiai cilik agak keduman. Paham? Paham ra kedu? Ndak ini fair. Kita harus artinya hukum sosial tidak ada yang solid, tidak ada yang valid. Perspektifnya bisa beda-beda. Coba kalau perintah Allah. Ya sudah. Gusti kula ora teko tak niati bagi-bagi rezeki. Allah piyambak sing pirsa niatku. Utawa Gusti kula teko kadang-kadang go variasi. Allah piyambak yang tahu niat kita. Kalau hukum sosial pasti tidak solid, ya itu tadi, enggak solid.
Tunggalnya misalnya kue lomo, anak mbok manja baik, wajar orang manja anaknya. Tapi nanti hukum sosial mengatakan anak yang dimanja nanti ngelama, nanti tidak jadi orang karena gak kulino tiraka. Enggak solid. Ternyata ketika kita manja anak pun enggak solid karena rawan anak itu manja tidak jadi orang. Enggak ada yang solid hukum sosial. Makanya hukum sosial pun dalam tradisi Islam mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Makanya pernah ada riwayat Rasulullah itu sakhok, penderma. Ada orang minta dikasih, ada orang minta lagi dikasih. Ketiga orangnya yang sama masih minta dimarah-marahi mbek Nabi. Kowe sok ben gak di dua, gak di rai ning dina kiamat. Engko penggawean mengemis penggaweanmu ya. Sampai wongku kaget. Rasulullah yang saya kenal ndak kayak Rasulullah. Ngamuk dimaki-maki mbek Nabi. Mungkin ya kita harus begitu. Masyarakat kita nak seneng kiai seneng ngundang tahlilan diundang, manakiban diundang, tasakuran diundang, apa anak ini Malaysia diundang. Nah mbok turuti terus. Kula nate marah. Ada seorang kaya ngundang saya 1 tahun sampai 4 kali. Saya tidak datang. Dia tanya, Gus Rian alasannya napa jenengan ra tau omong. Alasannya ben kowe nalar. Kowe ra di acara pribadi. Aku nak nekani acaramu ngaji aku lebih dari 1. Nak nekani acara berarti menang wong sitok ngalah wong akeh. Kowe nak kepengin dosa pisan aku teko ning acara, tapi aku ora ngaji ning pondok. Tapi sing nanggung dosane kowe ya. Mboten Gus kadang-kadang mawon. Kadang harus dididik aja kurang ajar, bapak kita teko terus kon teko terus. Kamu jangan ngawur saya bilang. Aku gak jenis kiai nak mbok dikte wedi. Coba kadang kita punya santri ya, berapa? Puluhan sudah misalnya. Sementara yang ngundang acara pribadi, kita secara sosial sudah kadang datang. Misalnya setahun sekali kan wajar, setahun 4 kali tiap acara datang, mentang-mentang keluarga berkat. Kita harus tunjukkan, harus ada aturan main. Enggak boleh mengalahkan orang banyak demi orang satu. Kan kalau nu jarang diundang acara resepsi purun jarang. Bukan anti boten. Orang itu harus sering punya ulama yang manfaat, yang untuk orang banyak. Mbok jangan sering dibawa ke acara pribadi. Ya banyak ulama yang punya cara demikian. Memang tidak semuanya harus sama. Tidak, saya juga gentleman. Tapi harus ada yang kayak gitu. Kiai Sahal itu yang ketua MUI itu kalau diundang pribadi jarang datangnya. Kalau tanya yayasan apa pribadi. Nah yayasan kadang kersarawuh karena sumbut sing wong akeh. Jadi kadang kita berpikir itu wong seneng kiai itu orang alim, orang manfaat. Andai kan untuk orang banyak kan lebih baik ketimbang untuk pribadi. Tapi kadang kita secara egois, pokoknya rawuh ben marem. Dalile ben apa? Marem. Ya bukan tidak sampai haram ya, tapi orang itu harus dilatih tahu aturan. Makanya Rasulullah itu jarang. Beliau itu ngendikan kena diundang tonggo ya teko, tapi ketika sudah menyalahi etika mesti diseneni mbek Nabi. Diseneni. Ya itu tadi, makanya di Quran disebut wa idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in. Amrin jami' itu sesuatu yang universal, sesuatu yang urusannya orang banyak. Itu Nabi paling merespon kalau ala amrin jami'. Paham ya? Tapi kalau urusan pribadi dituruti kan tidak ada selesainya. Wong kere mesti masalah utang mek ra di dhuwit. Sing wong sugih men tasakuran wae. Nah kok wong poligami men rabi wae menekakno kiai. Mau kan gak ono bare. Mboten enten apa? Oleh ngaji kapan? Kiyaine oleh mulang kapan? Paham gini iki kula balik malih terangaken. Jadi Nabi Isa nanti di akhirat itu ditanya sama Tuhan, a anta qulta linnasi takhuzuni wa ummiya ilahaini min dunillah. Gak ngono sa Isa, caram dakwah iku piye? Kok nganti akhire kowe dianggep pangeran caram dadi nabi piye? Caram dakwah napa? Piye? Apa kowe sing ngongkon wong-wong nganggep kowe pangeran? Hal yang tidak pernah dialami Nabi Muhammad karena beliau menonjol sekali sifat basariyahnya. Paham ya? Jadi kalau kita ulama warasatul anbiya, kalau kamu jadi kiai harus menonjol sifat basariyah ini supaya tidak ada kultus yang berlebihan sehingga hukum kalah dengan kultus. Paham ya? Kalau hukum kalah dengan kultus bahaya sekali. Dan itu sunnah Rasul. Sunnah sinten? Rasul. Mulane ketika Abu Bakar mimpin, Umar mimpin, yo do ngetokno nak keliru. Sampeyan tak ceritani.
Umar pertama jadi khalifah niku pidatone aneh. Soal presiden saiki ora kebayang. Tenggene Hayatus Sahabah wonten cerita, Umar itu pidatone ngeten. Orang tuh menunggu semua kayak apa pidatonya seorang presiden Amiril Mukminin. Ternyata dia pidato gini, Dak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya anak kecil, anak pemuda yang bisa makan karena punya bule yang punya kebun kurma. Jadi untuk saya bisa makan buruh bule saya mekno kurma terus dikei 1-2 genggam. Terus aku bisa makan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya gitu aja. Wah itu sahabat-sahabat tuh piye karep. Ya enggak yang. Itu ada sahabat yang tanya, "Ya Amirul Mukminin, kenapa kamu pidatonya begitu ngaco gitu?" Terus dia bilang, "Saya di hati saya ada rasa takabur karena merasa pemimpin tertinggi umat Islam. Maka takabur itu saya bunuh dengan mengingat bahwa masa kecil saya mau terima buruh, terima apa? Dan itu bagus. Jadi kowe nek dadi kiai gede mbok eling, manganem dhisik nyatet utang kanca. Wis ora usah ngono abek, paham nggih? Mulane kalau di kanca oleh kurang ngajar, ngono kiai wis sepuh nek kakan pelaturan, aja pacaran. Mbah nggih pelaturan zaman enom ya kondang. Wis meh mati mesti ae ora tau pacaran. Wis sepuh meh mati mesti ora kepikiran apa? Pacaran. Jajal zaman padha nome, nak kuat. Ya ana santri sing kurang ngajar. Sama. Artinya begini Sayyidina Umar, kalau betul Amirul Mukminin satu prestasi politik, satu karir, dan itu rahmat. Paling banter hanya prestasi yang tidak mendesak. Rahmat terbesar adalah Saddur Rumki. Gini ku kelar mangan. Mulane kula bolak-balik cerita. Saat sampean sugih, terus duwe mobil, regane 200 juta, itu tidak rahmat tertinggi. 200 juta mobil itu apa sih artinya mobil? Mau wesi, mau kamlaku. Artinya masih rahmat zaman kowe ra duwe sego diutangi tangga sak kilo itu taruhane nyawa. Kowe ra duwe mobil ora mati. Tapi zaman iku anak empe kelahiran utang dhuwit 20.000 taruhane napa? Nyawa. Itu lebih dramatis nikmat sing 20.000 urusan napa? Nyawa. Sementara ketika rahmat mobil tidak sesuatu yang prinsip tapi sekunder. Saya cara pandang, kados kula ini dadi kiai. Kula nggih umume wong nggih di mobil, di sepeda motor nggih umume wong. Tapi tidak begitu syukur nggih biasa. Masih dramatis saat kita butuh yang taruhannya nyawa. Amirul Mukminin satu khalifah, satu prestasi, satu rahmat. Tapi masih dramatis zaman dekne kere melok bulike taruhane nyawa. Dan saya kayak Sayyidina Umar dalam pandangan hidup. Jadi wong kudu eling, kudu napa? Mulane Kanjeng Nabi Abu Lahab lendungan entek ngamet. Padahal dia kafir. Karena Nabi setelah besar itu pengikutnya banyak, gak ngarah kelaparan. Tapi beliau ketika lahir itu tidak ada siapa-siapa dan panitia tertingginya adalah sinten Abu Lahab. Sampai dimerdekakno budake, ndekne pesta khusus nyambut lahir ponakan. Sampai Kanjeng Nabi ketika Abu Lahab ahli nar ngajokno proposal. Mumpun Gusti ahli nar lah tau kae dikei keringanan. Piye wae pas kula lahir sing nyambut Abu Lahab. Mana pas Senin di diskon. Karena ya memang peristiwa terpenting di kehidupannya Nabi ya saat itu. Dan itu dikenang oleh Rasulullah sebagai orang yang kesatria mengenang. Wes saiki kula nanti ditanya sama istri saya, Gus jenengan yo kenal menteri, kenal rektor yo kok ora bangga. Ya seneng dek ya bangga, ya seneng ya entuk rahmat ya seneng. Tapi seneng kenal wong awam-awam sing dhisik berprestasi saat saya lahir. Taruhannya nya. Kita kenal pejabat-pejabat kan paling banter gue happy urusan prestis. Mau merah kenal itu tidak ada masalah. Tapi kamu tidak kenal orang yang dulu taruhannya nyawa. Dan itu yang mau diingatkan oleh Sayyidina Umar ketika jadi khalifah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Bani Makhzum, seorang pemuda sing isane mangan uga buruh bulik kula. Kan manen kurma. Terus kula disukani qabdotan min tamarotin. Sing aku luminha terus kula iso mangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah yang ngeri. Carane presiden pidato ngono yang ngeri. Tapi nek ikhlas wong mesti haru. Paham? Nek ikhlas mesti napa? Haru. Soal pidato saya orang Kermas.
Dulu pernah tidur di musola pinggir rumahku. Uripku ya mbek kanca-kanca. Itu kan harus sekali. Misalnya Obama pidato berarti aku wong Kenya. Daerahku akeh sing busung lebat. Itu kan luar biasa, satu kearifan. Dengan demikian orang terbiasa mensyukuri nikmat itu tidak harus yang prestisius kayak jadi presiden, kayak jadi amiril mukminin. Umar juga berhasil mendorong umat hanya syukur dengan karena kelar makan. Kelar apa? Makan. Itu kearifan. Coba kalau orang didorong syukur tuh nunggu kalau jadi amiril mukminin. Syukur tuh kalau jadi presiden. Padahal Allah itu bikin elemen tubuh kita ini mudah syukur. Uang dadi PNS kelas paling teri ya suwenenge ra karuan. Ditampa dadi satpam ya suwenenge ra karuan. Cah nom-nom lho lamarane ditampa cah padha eleke suwenenge. Wong ditampa padha eleke kok suwenenge ora karuan. Betapa elemen kita ini mudah syukur. Wong penceng ditampa penceng kok suwenenge ora karuan. Paham ya? Lah Nabi Musa ninggal 40 hari umatnya sudah kecelakaan tauhid. Sementara Nabi Muhammad ratusan tahun. Kemudian dikawal oleh ulama, yaitu dikarang Ummul Barohin, dikarang kitab-kitab ilmu kalam untuk mengawal logika tauhid. Kiai-kiai nerangno liwat tauhid. Akhirnya terus selain diterangno didadekno rutinitas. Sering kita baca sekian ratus, sekian ribu la ilaha illallah. Terus diajari kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa biha nubasu insyaallah taala napa minal amin. Sehingga terlatih terus, kita terlatih terus. Dilatih secara melafatkan dengan jumlah maupun dilatih logika nopo tauhid. Nah, di sini ini kelihatan Muhammadun Sayyidul Awalin nopo wal akhir. Makanya Imam Zamakhsyari itu salah. Nggih, Zamakhsyari itu ulama alim, beliau pengarang tafsir, tapi diyakini ulama Sunni salah. Ketika dia mengatakan anna Jibril afdhalu min Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imam Zamakhsyari yang ngarang kitab Al-Kasyaf itu meyakini bahwa Jibril itu afdhalu min Muhammad. Alasannya ketika Allah mensifati Jibril dengan sifat-sifat yang spektakuler. Innahu laqaulu rasulin karim dzi quwwatin inda dzil arsy makin muta'in thamma amin. Jibril itu rasul sing amin, rasul terpercaya. Muta'in thamma di mana-mana ditunduki. Sama ing kono-kono panggonan cara iki. Muta'in kang den wedeni sama ing ndi kae panggonan. Muta'in thamma amin. Pokoknya sifatnya berlebihan. Dzi quwwatin inda dzil arsy makin muta'in thamma amin. Sementara nyifati Nabi Muhammad wa ma sahibukum bimajnun. Kancame ku ra edan. Dadi sederhana banget. Sifatnya Kanjeng Nabi napa? Sederhana. Iku cara Zamakhsyari nunjukno nak Jibril luwih afdol mergo sifatnya luwih spektakuler. Kenapa ahli sunnah menentang pendapatnya Zamakhsyari? Zamakhsyari ku lali, sableng jero lali. Mergo ngene, lho Jibril kuwi utusane pangeran, antar geng yaiku Allah sebagai pangeran, Muhammad sebagai kekasihnya. Gampangane ngene lha iya, wong tukang surate wae mulyane ngono. Sahebat-hebate Jibril iku statusnya mau terima utusan. Kanjeng Nabi tujuan. Lah iya, nak utusane wae mulyane ngono, apa meneh sing dadi utusan, jadi tujuan. Rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama seperti Nabi Isa. Kenapa sifat Isa di Quran ruhuwah wa kalimatu? Spektakuler sifatnya Isa di Quran ruhuwah wa kalimatu. Sementara Allah nyifati Nabi Muhammad mu innaka mayyitu wa innahum mayyitun. Tapi secara perspektif tauhid, prospek innaka apa? Mayyit. Karena dengan demikian mengawal kebasariannya Nabi Muhammad, terus beliau tetap manusia. Dan ketika beliau dianggap manusia yang Tuhan hanya Allah itu sukses, seorang nabi sukses da'ilat tauhid. Paham ya? Tapi nak Muhammad nganti dikultusno dadi anake pangeran, dia gagal jadi nabi. Karena ajarannya nyembah Allah, hanya iman pada Allah, kemudian iman pada dirinya sendiri. Makanya sifat basariah itu luar biasa. Dan itu yang ada terus di Quran. Tiap nabi ngendikan qul innama ana basarum mislukum. Ada kata mislun. Ya seperti kamu, ya kamu itu. Paham ya? Ini luar biasa. Mana kalau ada di kiai ora usah maksudno khusuk nemen-nemen, rugi gimana ngandel.
Masyarakat oleh seneng kiai tetep ngeten niki ila yaumil qiyamah. Kowe khusuk nemen-nemen masyarakat eling kowe pendak mbae mati mun ngandel kula. Ora ngarah eling kowe pas tuk bonus ora ngarah. Untuk bonus eling anake dhewe bojone dhewe. Lah anak mbae mati kowe eling. Pak Kiai wis diundang. Mbok rewangi khusuk reaksi masyarakat yo tetep ngono. Kowe ra pati khusuk ya tetep ngono. Tapi kan gak gelo, nek gak pati khusuk kan gak pati napa? Aku sering diundang masyarakat. Gus badhe matur jenengan ketemu ning dalem. Tapi kok mboten pantes teng dalem. Gak ning kene wae, ra mboten sopan. Nak mulai sik malah ra sopan ngel-ngel aku. Nak mulai sik malah napa? Ngel-ngel aku. Ono apa? Mangke niku nderek salat takziah teng Bapak. Ya anggere kowe melok aku melok. Wong kowe anake sing paling wajib iku ya. Aku kiai tapi gak anake, ora ana ning ngene hadis au kiai sholihin yatullah. Sing ana awaladin sholihin yatullah. Mau kula tegas masalah hukum tegas. Lho itu ajarannya Rasulullah. Saya tetap konsisten. Aku mau anut hukum adat kiai sing nomor 1, ra ono hadis kiai nomor 1. Untuk urusan mayit nomor 1 anak, napa? Anak. Iya, anggere kowe lem ndonga tenanan ya tenanan. Kowe ora ya ora. Anake ra tenanan aku bukan tenanan. Tenang kon. Pede mawon kula. Meriang wae tiyang ngedepi kula tem meriang. Oh, sebenarnya. Tidak ada apa-apa, kita harus mendidik masyarakat bahwa yang paling penting itu awaladin. Sampai lihat di fikih-fikih itu kesunatan ngimami sholat jenazah sebetulnya anaknya gitu nggih teng kitab-kitab fikih sebetulnya innahu asfaqu lahu karena anak luweh welas ning bapake. Wong liya tetep sholat rutin ya, rutinitas tugas tetanggan, paham? Tugas napa? Tetanggan. Makanya di fikih itu sebetulnya ketika bapak saya wafat, itu yang imami kiai sarang, termasuk saya akhirnya termasuk yang imami. Mungkin wong sing nate praktekno nggih kula niku. Ya karena saya tetap berpikir asfakullah, sak gendo-gendone anak tetep luweh kompeten, luweh serius. Nah, tapi anaknya kan goblok. Itu kan salah anak, sing ngongkon goblok sapa? Goblok juga alasan. Ndak, ini kita cerita, ajaran dasarnya demikian. Kenapa Nabi juga tidak bilang istri? Istri itu tidak penting. Anak. Mergo bojo iso pegatan. Umpama Nabi dawuh au zaujatin sholihatin tad'ulah. Lah nek pas wis bojone wong. Bojo kan ada pegatan toh. Anak kan gak iso napa? Pegatan. Oh iso megat anak sana. Mbediklah tetep anak. Toh bedike mergo koyo bapak. Oh mesti ada unsur genetik. Mesti ada unsur apa? Genetik. Mulane jare bapak itu fanatik sama anak. Saya juga iya, bojoku sering protes. Nggih kula bilang, bojoku iso pegatan, anak ra iso napa. Gak ono nabi bakas bojo. Saya biasa ngomong gini sama istri saya, ora ono nabi bakas bojo. Bojo ning gone Quran ceritane yo faktu harsakum andan napa situm. Pokoke urusan ngoten niku. Ketika Nabi cerita bojo pentingnya rabi aghaturil basar wa ahsanulil farji. Tapi kalau masalah perjuangan, masalah doa itu Nabi mesti zuriatan thayyibah. Dibakas mesti napa? Anak. Nabi Ibrahim ninggal Nabi Ismail tenggene Ka'bah. Iku ambek mboke ta ora? Ambek Siti Hajar napa mboten? Ambek Siti Hajar. Tapi Nabi Ibrahim dongane Rabbi inni askantu min dzurriyyati biwadin. Ora bakas bojone. Padahal di situ Nabi Ismail bareng sinten? Hajar. Tapi Nabi Ibrahim dibakas min dzurriyyati biwadin, ora min zaujati mboten. Ya karena memang dalam Islam itu istri itu fungsinya aghdulil basar wa ahsanul farji. Sehingga istri disunatkan macak, disunat fresh. Mergo tujuane ngantisipasi perzinahan. Wong Jawa walian, bojo jak golek dhuwit. Warisan nang gorene kok piye itu diitung. Pokoke bojo. Oh naudzubillah tenan, nada Jawa nu parah. Jadi bojo dijak hitung-hitungan dagang. Karena sering bakas dhuwit, akhirnya syahwat itu hilang. Mergo wis ruwet, wis napa? Bagaimana mungkin ki iso sahabat mbek wong sing kalunge mbok gadekno kono nuntut. Kan mboten kebayang kok. Naudzubillah tenan adat Jawa. Kula alhamdulillah mboten gadah adat ngoten. Bahaya sekali. Bojo dijak hitung-hitungan dhuwit, akhirnya hilang sahabate, hilang biologi. Bahaya, napa? Bahaya. Mboten angsal ngono aja. Pokoke cara hukum ya ar-rijalu qawamunan apa? Alan.
Nak misale kira iso nyukupi aja doyan-doyane bojo nemen-nemen mun ngaten kula. Nak dikai lah, tapi bojo ngekeki mesti nyolong wae mertua. Mun cara wong Arab nak muni wong wedok iku apa? Biruha sarikot. Nasruha bukaun wa biruha sarikotun. Nak nulung mau urun nangis. Nak ngapiki wong liya donya colong. Misale bojomu nggawa donya kan hasil geger mbek IPM. Cuma kowe pura-pura ndak tahu kan nonton Pak. Sakjane ya ngerti deh. Kira-kira dari mana ya tahu. Wong ora PNS gak ada tabungan kok untuk duwe, mesti hasil geger, mesti hasil apa? Tapi beberar rara. Paham ini penting. Jadi masalah mayit niku nak pun mboten enten kata Nabi hanya 3. Ingkoto amalu termasuk awaladin soleh. Kenapa Nabi tidak menyebut istri? Istri itu bisa dinikahi orang lain. Setelah kamu mati bisa saja milik orang lain. Dia sudah tidak istri kamu. Paham ya, ini kearifannya Rasulullah. Begitu juga Nabi Ibrahim. Kenapa yang dihitung hanya Ismail? Dia ngitung bojo sak suwe-suwene nang mati koyok sing lanang. Misalnya saya mati, engko dilengkas bojone. Artinya kalau perspektif dakwah itu ila yaumil qiyamah sing dipersiapkan itu mesti anak. Misalnya kula mati, anak kula misalnya umur 16-17 tahun, nanti masa depan perjuangan agama. Sebab itu Nabi Ibrahim ketika badhe wafat ndonganen pangeran namung setunggal. Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yas'u 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Gusti kula mesti mati, tapi sebelum mati kula paringi gadah zuriyah yang meneruskan dakwah saya. Ini utang Palestina gadah Nabi Ishak ngelahirno Yakub, ngelahirno Nabi Yusuf. Akhirnya wonten dakwatuddin mulai Palestina ngantos Mesir. Ke Nabi Ibrahim gak ada anak Yakub, Ishak gak ada anak Yakub dia anak Yusuf sing urip teng Mesir. Sehingga agama sudah sampai Palestina, Syria, Libanon sampai putih Mesir. Nabi Ibrahim gak ada mbok enom rupane Sayyidah Hajar nglahirno Nabi Ismail. Kawin mbek kabilah Jurhum Arab asli. Kemudian nanti Sayyid Adnan tuke Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anak semua silsilah itu dzurriatan thayyibah. Nah sakniki walian. Wong luwih seneng ning bojo. Piye bune ya anak kok nuwakal. Iya Pak aku ya ora kok nuwakal. Wong dua sejoli hasil produksine kok dirasani. Lho nak gagal produk sing kalah produsene apa produksine aja. Ra produsene to paham. Lah ya Pak kok iso ndek anak nakal mbuh buke iso nuwakal ngono. Wong produksi gagal malah nyalahno mestine evaluasi to. Anak kita kok nganti nakal lu salahe ning ndi? Kita iku carane salahe ning ndi? Apa kita sing kedonyan? Apa pas jimat ora maca bismillah mergo padha ngawure? Paham? Harus dirunut. Anu kula nyuwun nggih sing ngaji kula nggih. Nomor setunggal iku anak. Tidak ada dalam Islam orang disuruh mikir orang banyak itu tidak ada. Yang ada ku anfusakum wa ahlikum napa nar. Rabbi habli min ladunka dzurriatan thayyibah. Orang itu disuruh fokus. Dalam teori modern juga demikian. Sekarang orang tuh merasa punya konstituen, punya pengaruh, punya umat, tuh omong kosong semua. Justru dengan banyaknya umat tidak fokus. Dalam teori modern tuh orang tuh harus fokus. Ya fokusnya adalah dzurriatan thayyibah. Kalau orang lain tuh ya cukup waqulu linnasi husna, kita sama orang lain tuh yang baik saja. Tapi masalah zuriyah tuh sampai tak ceritani. Nabi Zakaria kepen duwe anak nganti poso meneng, poso bisu. Ini mergo kepen duwe anak. Rabbi inni wahanal athmu minni wasta'ala ar-ra'suna syaiba. Walam akum bidu'aika rabbi saqiya. Terus ana wa inni khiftul mawali yami warai. Saya ini takut setelah saya yang ulama, saya yang nabi tidak ada generasi setelah saya. Nah, coba misalnya kiai itu prospeknya di mana sih? Gaji gak tetap, umatnya senane ngel-ngel nol. Ra jelas. Coba kalau kita kiai tidak produksi kiai sing gelem dadi kiai ku sapa? Paham? Gaji ra jelas. Salah sithik diwodo wong. Kiai kok pelilian salah. Kiai kok pencilaan salah. Semalam templek 20.000 oleh hujat kiai ra bar. Diundang ora rawuh kiai sombong. Sombong sing ngundang ngatur-ngatur kiai ya meneh. Sing ngundang ngatur ra dianggap sombong, sing ra teko dianggap napa? Sekarang yang sombong yang ngatur apa yang enggak? Kowe ngatur kiai ku sombong terus.
Kenapa kalau kita jadi kiai diundang wong ra teko, kesane kita kiai yang sombong. Mesti nak fair-fairan, sombong sing ngatur. Kiai jadi diatur. Sombong ndi kira-kira. Ngatur wong bukti sombong dong betul. Kita ini nasibnya itu dia ada baik. Bukan saya ngajari kiai arogan ndak. Mbok orang tuh berpikir objektif ya biar fair. Kalau kiai itu nganggur diaturi masyarakat monggo rawuh. Tapi kalau pas ibu mbok yo saling Kalau nate nggih latih jenazah, kalau jam 8 ngajar, jam 9 ngajar. Setengah-tengahnya jam 9 kalau diaturi Gus niki pun wayahe salat jenazah. Kalau dugi. Yo ngaji tak preni setengah jam kula dugi. Sebenarnya diumumno jenazah kedua diimami Gus Pak. Mergo badhe mun salat jenazah. Kalau ngomong mbek anak, gak usah ngimami ya. Kersane niku Gus. Ora ngandel aku takono Pak Kiai, salat jenazah iku fardu kifayah, anggere sono sing salat yo wis. Lah kiai kan mikir. Ngadep kula mesti tetep mikir. Mesti kula nekat, mesti apa? Nekat. Ya takono kiai sing wis teko. Ora gak wajib lah Pak nganti ping pindho. Nggih pun cukup cukup. Mudene maksa. Anak maksa tak dongakno wong tua mlebu neraka lho. Mergo aku salat mbek gremeng am. Aku tak omongin, mergo aku ngimami mbek napa? Gremeng. Lah nek kowe gelem tak imami ya. Mun mboten Gus. Ndak artinya biar tahu aturan. Mbok ya orang itu nyadari kesibukan orang lain. Terus yang paling bertanggung jawab neraka swargane mayit itu anake. Mboten kiai, mboten enten dalil kula kandhani. Kowe nak ngandel Kanjeng Nabi, aja ngandel aku, ngandel Kanjeng Nabi. Takono kiai-kiai, sing penting ku nak mayit mati ku anak soleh. Ora ana hadis kiai napa soleh. Anak. Dina apa imam-imam dhewe aku tak dadi makmum. Meriang. Ya kiai-kiai tetap setujune kita tetap mikir aku nak muni Kanjeng Nabi mending dadi kiai baru kaya Nabi bebantah sinten Kanjeng Nabi. Sing di Islam Kanjeng Nabi ora kiai ya. Ya akhirnya nggih mun mboten napa-napa. Nggih langsung dilepas. Cocok kan lepas nang bar nang umur. Kan lepas cocok. Jadi sebetulnya ajaran yang hilang ngoten nggih. Kita mentang-mentang bisa ngaturi kiai, kadang nyuwun sewu teng masyarakat itu kebablas gitu. Kiai ini diundang maca Yasin, sing anake ribet nata gelas. Kelontangan lungguh jeneng lho mboten purun. Kula niku paling tersinggung nek wonten acara jenazah anake ribet ngurusi gelas, piring. Pas kita maca tahlil. Wong liya wae gedak-gedek serius ra karuan. Anake ribet ngurusi pakanan. Itu harus jadi pelajaran, itu kriminal. Ini ku kriminal. Empun kembali ke Kanjeng Nabi. Anak awaladin soleh. Empun tobat ngantung. Itu kriminal. Empun kudu mari wajib. Kan jelas awaladin soleh. Sisi syaratnya anak kudu soleh. Nomor 2 yat ulah sing gelem donga. Ora glontangan atau piring, paham ya? Yatu artinya donga apa glontangan ya? Mboten artinya yatu glontangan apa donga? Donga, minimal jenek lah tengok-tengok derekno kiyaine nganti amin bar. Utawa wong liya kan banyak di Indonesia orang nganggur kan banyak. Kan ndak harus anaknya dia, tuh paham ya? Golek wong nganggur kan gampang, tuh paham? Ning Indonesia golek wong nganggur kan apa? Mbok ponakane misanane tanggane kan ya bisa to, ora usah melok napa? Lontangan. Lah nek kuwatir kelangan daginge, oh dasar medhit. Alasane nek dipimpin wong liya iku kelangan ya. Oh dasar napa? Medhit. Cara kula krungu sing ngomongan ngoten berkatu tak tinggal. Iki gentine sing ilang. Jadi kita harus jelas, seorang ulama itu harus memberitahu masyarakat lewat proses pendidikan. Ya kita lewatkan yang kayak gitu. Jadi kalau Nabi dawuh awaladin sholihin yad'ulah atau anak sing soleh sing gelem ndongakno. Ndongakno itu minimal dibuktikan dari aktivitas fisik. Yaitu misalnya tenang. Ketika doa kiai dia bilang amin. Karena cerita-cerita di hadis-hadis kalau Rasulullah yang ndonga, para sahabat bilang nopo? Amin. Dan cerita di hadis-hadis kalau ada orang berdoa tidak boleh taswis, tidak boleh ada berisik, tidak boleh ada apa? Berisik. Tapi yang harus muni bar tahlil bar donga. Allahumma gludang mergo Allah kare. Kager donga artinya wae mangan. Subhanallah. Bari kono piring pecah, mripatem lho. Ning tengah-tengah donga ono mripatem lho gak hati-hati. Mau atekno wong tenan. Lan kula nak donga sedhik.
Alasan kula sederhana, tepak yo mandi, ra tepak kono yo ra tenanan ya. Paham kita terus niki kudu syukur kita sebagai umatnya Nabi itu harus syukur. Biar sampean tahu ya, kenapa sifat Rasulullah di Al-Qur'an kadang sangat sederhana. Misalnya basarum mislukum. Innaka mayyitun. Afa imma ta'au mutila. Awama sahibukum bimajnun. Karena sifat-sifat sederhana inilah yang kemudian memastikan bahwa seorang Muhammad hanya manusia dan itu berkah untuk keselamatan tauhid. Beda dengan Isa yang dilebih-lebihkan malah ngalami kecelakaan apa? Tauhid. Nah, Kanjeng Nabi nganti wafat ning sampean tak ceritani. Ketika beliau mau wafat, niku khas manusia. Khas manusia. Gini nimbali istri kekasih gini ku Aisyah karena memang sudah dengan Aisyah. Terus nimbali Fatimah sebagai putrinya. Dia khas Basariyah. Beliau juga disarekno khas Basariyah. Gitu disarekno tenan. Artinya ya ada luang lahan. Habis itu ya ada tanah yang dihurufkan nggih Basariyah. Beto mbek Isa. Wis dene ruhuh wa kalimatu, matine jari dunggahno ning langit. Ngono repot. Dadi napa? Jadi apa? Akhirnya kultus kan luar bisa kayak apa? Buktinya kasusnya Syiah. Kenapa Syiah dikatakan sesat? Karena meyakini Ali kuburannya teng bulan. Kan terus berlebihan apa? Wong Kanjeng Nabi, wong sing nabine wae dipendem biasa kok. Anak buahe tok napa? Tok napa? Bulan. Wah kok cerita Mbah Jabar. Jarene cerita Mbah Ganyong bareng Mbah Jabar kapundhut. Mbah Jabar ini singgah nih. Bareng Mbah Jabar wangi jare gurune, murid kowe wangi meneh sampean gurune. Bareng pas gurune jare malah mampu. Dan memang itu penting kula aturaken. Sesuatu yang berlebihan itu pasti melahirkan kemelencengan. Ya karena itu napa berlebihan. Coba Nabi Muhammad piyambak, hatta ketika wafat itu disarekno biasa. Ya ada liang lahat, ya normal lah. Napa? Normal. Makanya sekarang itu pemerintahan Wahabi dalam hal ini itu saya setuju dalam hal ini dilarang berdoa lama-lama di seputar makam Rasulullah. Itu sebetulnya mulai zaman sahabat ya demikian. Dalamnya boleh tapi tidak boleh lama-lama. Maksudnya itu nanti mengawal tauhid. Makanya Sayyid Muhammad piyambak dalam hal ini setuju karena Nabi sempat berdoa, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Ya Allah jangan jadikan kuburan saya sebagai berhala yang disembah. Makanya Sayyid Muhammad ketika ngarang kitab-kitab tawassul sekalipun beliau dan alhamdulillah qabruhu asyarif kuburan Nabi yang terhormat tidak pernah menjadi berhala. Sesuai doa beliau latas al-qabri wasanan yu'bad. Jangan jadikan kuburan saya berhala yang disembah. Sehingga kita kalau disariani Nabi seperti ditulis teng Raudhah kula nate mriku namung Allahumma sholli ala Muhammad salamu alaika ya Rasulullah. Itu kan luar biasa. Artinya luar biasa ngeten. Sampeyan nama selawat agak pati paham niki kula terang-terang. Maknane selawat kan Allahumma doh Allah sholli kula aturi maringi rahmat takzim jenengan ala Rasulillah ngatasi Kanjeng Nabi. Itu mesti benernya. Karena kesannya kita malah mendoakan Nabi. Meskipun kita tidak GR, tidak gede rumangsa, Rasulullah butuh kita. Tapi kan jelas-jelas Nabi posisinya tetap manusia. Buktinya kita masih minta Allah supaya merahmati dia. Rahmati beliau. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah kasihlah rahmat takzim sama Rasulullah Muhammad. Coba kalau kamu sudah berdoanya aneh-aneh. Ya Allah saya minta ini. Ya Rasulullah kamu yang nyampaikan. Malah ngongkon-ngongkon Nabi itu. Jadi sebetulnya dalam tradisi Quran hadis sendiri yang paling aman hubungan kita dengan Rasulullah adalah membacakan sholawat. Faham ke membacakan? Itu bi ijma'il ulama. Yang paling aman hubungan seorang umat dengan Nabi adalah membacakan sholawat. Ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima. Tapi kita kan kadang aneh-aneh. Hubungan kita terlalu ekstrim. Ya ku ndonga nek arane ngarepe Nabi sawane ora mandi. Sehingga ndonga sing jitu iku nek sing pinggire makome Kanjeng Nabi.
Lho Kanjeng Nabi pula yang mengajarkan kita ittaqillah haitsu ma kunta, kowe takwa ning ndi wong pangeran yo ning ndi. Nabi pula yang mengajarkan Allah yo ana ning Sentul, ning Bojonegoro, ning Yogya, ning ndi. Enggak ono ajaran Nabi, Allah para kaku. Dadi nek ndonga ning Bojonegoro rapati roh ora ono ajaran mboten enten. Fa nama tuwallu fasama napa wajhu. Dan ini penting kula aturaken karena sekarang tuh kita berlebihan. Kenapa kita polemik dengan Wahabi dengan masalah-masalah yang kadang sebetulnya kita sepakat. Said Muhammad mawon sepakat dalam hal itu. Artinya sepakat, beliau ikut seneng ketika umat Islam seluruh dunia cara doanya di seputar Raudhah hanya demikian, ikut seneng. Paham? Ikut seneng. Karena ya artinya aman. Nah, apa? Aman. Gini ku sesuai doa Nabi, Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad. Jangan sampai kuburan saya menjadi berhala yang disembah. Bahkan Sayyid Muhammad cerita di kitabnya, di seputar Ka'bah antara Hijr, Ismail dan Ka'bah itu banyak makam Nabi. Kila alfu nabiyyin, yang jelas disepakati termasuk Ismail. Termasuk sinten? Ismail. Itu saryane bainal Hijr wal Ka'bah. Artinya apa? Betapa kita memperlakukan kuburan Nabi, ya ora niat nyidak-nyidak Nabi, tapi juga tidak lebih. Toh Nabi sudah di alam ruh. Nabi tidak akan sakit karena kita tawaf, berarti ngidak-ngidak sarane Nabi sinten? Ismail. Tidak ada perasaannya umat Islam demikian. Kita tetap yakin Ismail fil jannah wa Rasulullah Muhammad fil jannah. Dan beliau-beliau senang ketika kita tawaf itu sesuai aturan. Jadi Bapak Ismail kuburane ning kono, nak tawaf aja nglangkai aku lho ya, ora sopan ya ora ono. Ngoten mboten enten. Tidak ada. Begitu itu napa? Nabi juga agak ngajarkan, saiki nak ning Mekah ya tawafe ning Mekah, nak ning gone Madinah cukup liwat Raudhah muter napa? Ora koyo ajaran sesat sing sebagian niku sing tawaf teng masjid. Pundi teng alun-alun putih Demak. Paham niki perlu teng kula aturaken ya. Jadi sekarang supaya jamaah sini tahu bahwa Rasulullah disifati sederhana, itu perspektif dalam logika tauhid. Gini ku innama ana basarum mislukum. Kemudian oleh ulama diabadikan al-a'rad al-basariyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannan al-mannan. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Annarisa nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Wa rasulan ya Allah 'allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka wa tawakkula 'alaika wa istiqamata hatta nashhada annaka la ilaha illa anta subhanaka wa bihamdika adada khalqika wa ridha nafsika wa sinata arsyika midada kalimatik subhanaka Allahumma bihamdik adada khalqika wa ridha nafsika wa sinata arsyika midada kalimatik wa anta ya Allah man tusabbihu lahus samawati sab'u wal ardu wa man fihim wa in min syai'in illa yusabbihu bihamdi wa anta ya Allah sabbahalaka ma fis samawati wa ma fil ardi wa antal azizul hakim. Wa anta ya Allah ilahuna kama naqul wa fawqa ma yaqulul qailun anta ilahuna ya musyrikul burhan wa ya qawiyal arkan ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadal makan ukhrusna bi ainikal lati la tanabaqna bikan bikal lati la yuram innahu qad taqana qalbuna alla ilaha illa anta wa inna la nahliku wa lan nahlika wa lan nakhsira wa anta rabbuna wa anta somaduna al ilahul haq ilahana antas salam wa minkas salam fa hayyina rabbana bisalam wa adkhilnal jannata kadar salam rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabbihi wa baraka wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Ya Rabbi